Hestur. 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 Dóttir. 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 Fótbolta. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Skrifa. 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 Dyrnar. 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 Hæð. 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 Falla. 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 Blautur. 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 Gott. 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 Hestur. Hestur. Dóttir. Dóttir. Fótbolta. Fótbolta. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Skrifa. Skrifa. Dyrnar. Dyrnar. Hæð. Hæð. Falla. Falla. Blautur. Blautur. Gott. Gott. Ganga. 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 Kartöflu. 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 Erfitt. Erfitt. Erfitt.
Erfitt. Sætur. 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 Hönd. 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 Tönn. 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 Minnisbók. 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 Hittast. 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 Hvolpur. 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 Ganga. Ganga. Kartöflu. Kartöflu. Erfitt. Erfitt. Sætur. Sætur. Hönd. Hönd. Tönn. Tönn. Minnisbók. Minnisbók. Hittast. Hittast. Hvolpur. Hvolpur. Saltur. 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 Björn. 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 Þvo. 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 Súr. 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 Gamall. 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 Fylgja. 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 Slæmt. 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 Hvar. Hvar.
Hvar. Hvar. Höfrungur. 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 Froskur. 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 Saltur. Saltur. Björn. Björn. Þvo. Þvo. Súr. Súr. Gamall. Gamall. Fylgja. Fylgja. Slæmt. Slæmt. Hvar. Hvar. Höfrungur. Höfrungur. Froskur. Froskur. Pennaveski. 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 Sonur. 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 Auga. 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 Skýjað. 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 Reyna. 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 Kýr. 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 Örugt. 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 Kanina. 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 Vinnur. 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 Kaupa. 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 Pennaveski. Pennaveski. Sonur. Sonur. Auga.
Öga. Skýjað. Skýjað. Reyna. Reyna. Kýr. Kýr. Örugt. Örugt. Kanína. Kanína. Vinnur. Vinnur. Kaupa. Kaupa. Svangur. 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 Baka. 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 Buxur. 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 Von. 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 Skifta um. Skifta um. Skifta um. Skifta um. Benda. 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 Lesa. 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 Fylla. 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 Bók. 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 Vilt. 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 Svangur. Svangur. Baka. Baka. Buxur. Buxur. Von. Von. Skifta um. Skifta um. Benda. Benda. Lesa. Lesa. Fylla. Fylla. Bók. Bók. Vilt. Vilt.
Dýragarðinum. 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 Höfðingja. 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 Telja. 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 Fullur. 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 Hugsa. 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 Veit. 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 Andlit. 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 Frænka. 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 Mjólk. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Höfðingja. Höfðingja. Telja. Telja. Fullur. Fullur. Hugsa. Hugsa. Veit. Veit. Andlit. Andlit. Frænka. Frænka. Mjólk. Mjólk. Eins og. Eins og. Frábært. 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 Lána. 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 Vaxa. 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 Ríkur. Ríkur. Ríkur.
Ríkur. Veður. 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 Gafall. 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 Aftur. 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 Lof. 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 Niður. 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 Betur. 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 Frábært. Frábært. Lána. Lána. Vaxa. Vaxa. Ríkur. Ríkur. Veður. Veður. Gafall. Gafall. Aftur. Aftur. Lof. Lof. Niður. Niður. Betur. Betur. Ljón. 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 Þörf. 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 Fótur. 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 Velja. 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 Kaldur. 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 Lím. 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 Gefa. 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 Leika. Leika.
Leika. Leika. Synda. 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 Svínakjöt. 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 Ljón. Ljón. Þörf. Þörf. Fótur. Fótur. Velja. Velja. Kaldur. Kaldur. Lím. Lím. Gefa. Gefa. Leika. Leika. Synda. Synda. Svínakjöt. Svínakjöt. Halda. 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 Refur. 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 Teikna. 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 Hlátur. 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 Hreint. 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 Tala. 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 Hádegismatur. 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 Drepa. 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 Sova. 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 Pepar. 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 Halda. Halda. Refur. Refur. Teikna.
Teikna. Hlátur. Hlátur. Hreint. Hreint. Tala. Tala. Hádegismatur. Hádegismatur. Drepa. Drepa. Sofa. Sofa. Pipar. Pipar. Illa. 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 Sitja. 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 Brjóta. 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 Brút. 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 Fljótur. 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 Finnst. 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 Íta. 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 Hratt. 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 Tvöl. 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 Læknir. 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 Illa. Illa. Sitja. Sitja. Brjóta. Brjóta. Brút. Brút. Fljótur. Fljótur. Finnst. Finnst. Íta. Íta. Hratt. Hratt. Tvöl. Tvöl. Læknir. Læknir.
Svín. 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 Kjúklingur. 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 Sterkur. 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 Fein. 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 Drykkur. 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 Lágt. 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 Móðir. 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 Fjarverandi. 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 Athuga. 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 Fá. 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 Svín. Svín. Kjúklingur. Kjúklingur. Sterkur. Sterkur. Fein. Fein. Drykkur. Drykkur. Lágt. Lágt. Móðir. Móðir. Fjarverandi. Fjarverandi. Athuga. Athuga. Fá. Fá. Fjölskylda. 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 Þunnt. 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 Þurrt. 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 Binda. Binda. Binda.
Pinta. Fara. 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 Gera. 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 Samloka. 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 Kult. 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 Heimsækja. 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 Út. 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 Fjölskylda. Fjölskylda. Þunnt. Þunnt. Þurrt. Þurrt. Binda. Binda. Fara. Fara. Gera. Gera. Samloka. Samloka. Gult. Gult. Heimsækja. Heimsækja. Út. Út. Standa. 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 Tau. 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 Breiting. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Stemma. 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 Nu. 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 Era. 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 Brauð. Brauð.
Brauð. Brauð. Dýrst. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Standa. Standa. Tá. Tá. Breyting. Breyting. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Stemma. Stemma. Nú. Nú. Era. Era. Brauð. Brauð. Dýrst. Dýrst. Á bak við. Á bak við. Hjálp. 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 Byrja. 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 Bara. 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 Klæðast. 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 Rannsók. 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 Klíantur. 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 Hundur. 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 Loka. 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 Blæs. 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 Svarað. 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 Hjálp. Hjálp. Byrja. Byrja. Bara.
Bara. Klæðast. Klæðast. Rannsók. Rannsók. Klíantur. Klíantur. Hundur. Hundur. Loka. Loka. Blæs. Blæs. Svaraðu. Svaraðu. Bursta. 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 Sína. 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 Hrísgrjón. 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 Taska. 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 Nemandi. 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 Fíl. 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 Læra. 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 Langt. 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 I. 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 Brjósti. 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 Bursta. Bursta. Sína. Sína. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Taska. Taska. Nemandi. Nemandi. Fíl. Fíl. Læra. Læra. Langt. Langt. Í. Í. Brjósti. Brjósti.
Plausa. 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 Pito. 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 Au. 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 Sinkja. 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 Foreldrar. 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 Dapur. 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 Draga. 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 Skór. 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 Selja. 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 Stól. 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 Plása. Plása. Pítu. Pítu. Á. Á. Syngja. Syngja. Foreldrar. Foreldrar. Dapur. Dapur. Draga. Draga. Skór. Skór. Selja. Selja. Stól. Stól. Þyrstur. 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 Fátækur. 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 Steikja. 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 Hníf. Hníf. Hníf.
Nýf. Vé. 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 Sokkar. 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 Bæði. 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 Kannski. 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 Hár. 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 Setja. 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 Þyrstur. Þyrstur. Fátækur. Fátækur. Steikja. Steikja. Hníf. Hníf. Vé. Vé. Sokkar. Sokkar. Bæði. Bæði. Kannski. Kannski. Hár. Hár. Setja. Setja. Svartur. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Grípa. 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 Þykkt. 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 Íþróttir. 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 Geitur. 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 Líkami. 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 Ást. Ást.
Ást. Ást. Ömmu. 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 Eldhús. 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 Svartur. Svartur. Líta út. Líta út. Grípa. Grípa. Þykkt. Þykkt. Íþróttir. Íþróttir. Geitur. Geitur. Líkami. Líkami. Ást. Ást. Ömmu. Ömmu. Eldhús. Eldhús. Hvenar? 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 Hvíld. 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 Fluga. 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 Fyrirgefðu. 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 Grænmeti. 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 Kvöldmatur. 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 Seja. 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 Skrifborð. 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 Hringja. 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 Köttur. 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 Hvenar? Hvenar? Hvíld. Hvíld. Fluga.
Fluga. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Grænmeti. Grænmeti. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Segja. Segja. Skrifborð. Skrifborð. Hringja. Hringja. Köttur. Köttur. Skæri. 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 Póstur. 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 Fingur. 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 Reiður. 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 Önd. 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 Stóraðir. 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 Sett. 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 Strokleður. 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 Glóm. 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 Skilja. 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 Skæri. Skæri. Póstur. Póstur. Fingur. Fingur. Reiður. Reiður. Önd. Önd. Stóraðir. Stóraðir. Sett. Sett. Strokleður. Strokleður. Glóm. Glóm. Skilja. Skilja.
Háls. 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 Brós. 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 Nautakjöt. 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 Pils. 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 Kenna. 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 Hægur. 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 Stutt. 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 Tilfinning. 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 Frænti. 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 Öxl. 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 Háls. Háls. Brós. Brós. Nautakjöt. Nautakjöt. Pils. Pils. Kenna. Kenna. Hægur. Hægur. Stutt. Stutt. Tilfinning. Tilfinning. Frændi. Frændi. Öxl. Öxl. Hlaupa. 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 Lifa. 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 Grat. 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 Horva á. Horva á. Horva á.
Horfa á. Koma. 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 Finna. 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 Kennari. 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 Taka. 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 Krít. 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 Snákur. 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 Hlaupa. Hlaupa. Lifa. Lifa. Grænn. Grænn. Horfa á. Horfa á. Koma. Koma. Finna. Finna. Kennari. Kennari. Taka. Taka. Krít. Krít. Snákur. Snákur. Rautt. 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 Porca. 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 Umferð. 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 Tannlæknir. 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 Maga. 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 Gott. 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 Matur. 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 Þumalfingur. Þumalfingur.
Þumalfingur. Þumalfingur. Stöðva. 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 Bjóða. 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 Rautt. Rautt. Borga. Borga. Umferð. Umferð. Tannlæknir. Tannlæknir. Maga. Maga. Gott. Gott. Matur. Matur. Þumalfingur. Þumalfingur. Stöðva. Stöðva. Bjóða. Bjóða. Hlusta. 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 Plak. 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 Ungur. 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 Borða. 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 Sulta. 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 Yfir. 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 Diskur. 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 Sykur. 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 Hrópa. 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 Gráta. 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 Hlusta. Hlusta. Plak. Plak. Ungur.
Ungur. Borða. Borða. Sulta. Sulta. Yfir. Yfir. Diskur. Diskur. Sykur. Sykur. Hrópa. Hrópa. Gráta. Gráta. Möyr. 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 Kennslustofunni. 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 Deyja. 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 Höggva. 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 Hattur. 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 Föt. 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 Sjóða. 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 Faðir. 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 Reiðhjól. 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 Tilstaðar. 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 Möyr. Möyr. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Deyja. Deyja. Höggva. Höggva. Hattur. Hattur. Föt. Föt. Sjóða. Sjóða. Faðir. Faðir. Reiðhjól. Reiðhjól. Tilstaðar. Tilstaðar.
Nef. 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 Spyrja. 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 Ungfrú. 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 Áhyggjur. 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 Ódýr. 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 Olboa. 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 Hata. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Klukka. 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 Vatn. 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 Nef. Nef. Spyrja. Spyrja. Ungfrú. Ungfrú. Áhyggjur. Áhyggjur. Ódýr. Ódýr. Olboa. Olboa. Hata. Hata. Fara framhjá. Fara framhjá. Klukka. Klukka. Vatn. Vatn. Þans. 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 Starf. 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 Skera. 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 Snerta. Snerta. Snerta.
Snerta. Eftir. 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 Veikur. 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 Lögreglumaður. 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 Nota. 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 Mála. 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 Stígvél. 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 Þans. Þans. Starf. Starf. Skera. Skera. Snerta. Snerta. Eftir. Eftir. Veikur. Veikur. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Nota. Nota. Mála. Mála. Stígvél. Stígvél. Fjólublátt. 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 Hamingjusum. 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 Sjá. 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 Keira. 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 Stort. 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 Morgunmat. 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 Rétt. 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 Fiskur. Fiskur.
Fiskur. Fiskur. Elda. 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 Litur. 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 Fjólublátt. Fjólublátt. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Sjá. Sjá. Keyra. Keyra. Stort. Stort. Morgunmat. Morgunmat. Rétt. Rétt. Fiskur. Fiskur. Elda. Elda. Litur. Litur. Ljótt. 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 Armur. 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 Mjög. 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 Hoppa. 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 I kring. I kring. I kring. I kring. Nomme. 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 Afsökun. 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 Kalt. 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 Blár. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Ljótt. Ljótt. Armur. Armur. Mjög.
Mjög. Hoppa. Hoppa. Íkring. Íkring. Nammi. Nammi. Afsökun. Afsökun. Kalt. Kalt. Blár. Blár. Aftur á bak. Aftur á bak. Hætt. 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 Skirtu. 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 Falleg. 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 Hafa. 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 Takk. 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 Teningar. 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 Grár. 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 Með. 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 Óhreint. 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 Jakka. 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 Hætt. Hætt. Skirtu. Skirtu. Falleg. Falleg. Hafa. Hafa. Takk. Takk. Teningar. Teningar. Grár. Grár. Með. Með. Óhreint. Óhreint. Jakka. Jakka.
Aldrei. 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 Munni. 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 Loki. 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 Njóta. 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 Auðvelt. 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 Skólaframboð. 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 Hringur. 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 Vinna. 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 Flytja. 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 Klára. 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 Aldrei. Aldrei. Munni. Munni. Loki. Loki. Njóta. Njóta. Auðvelt. Auðvelt. Skólaframboð. Skólaframboð. Hringur. Hringur. Vinna. Vinna. Flytja. Flytja. Klára. Klára. Segðu. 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 Lexia. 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 Santa. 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 Open. Open. Open.
Open. Snúa. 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 Perra. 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 Lítið. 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 Mús. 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 Draumur. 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 Ein. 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 Sögðu. Sögðu. Lexía. Lexía. Senda. Senda. Opin. Opin. Snúa. Snúa. Bera. Bera. Lítið. Lítið. Mús. Mús. Draumur. Draumur. Ein. Ein.